Шупашкарти кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ Солнечный микрорайонти нумай хутлӑ ҫуртсем аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса лараҫҫӗ. Вун-вун ҫемье телей тупма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ кунта. Вӗсен шутӗнче Игнатьевсен кил-йышӗ те. Нумаях пулмасть вӗсем виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер туяннӑ. Халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ-ха кунта. Микрорайон Солнечный привлек нас. Солнечный микрорайон пире тӳрех килӗшрӗ. Хваттерсенчи пӳлӗмӗсене питӗ меллӗ вырнаҫтарнӑ. Вӑл ҫеҫ те мар, укҫа-тенкӗ енчен те самаях йӳнӗрех кунта. Пахалӑхне вара хӑвӑрах куратӑр, пысӑк шайра. Паянхи кун тӗлне «Удача» строительство компанийӗ хӑпартакан Солнечный микрорайонта нумай хутлӑ виҫӗ ҫурта туса пӗтернӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр иккӗшне хута ярӗҫ. Ҫитес ҫулта вара тепӗр 16 хутлӑ ҫурт телейлӗ ҫемьесене йышӑнӗ. Шӑпах халӗ унти хваттерсене пая кӗрсе йӳнӗ хакпа туянма май пур. В ближайшее время поступит в продажу. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 500 хваттер сутма тытӑнӑпӑр. Кунта автоҫул, суту-илӳ центрӗ, шкул тата ача сачӗ пулать. Хваттерсен хакӗ 1 миллион тенкӗрен пуҫланать. Тӗплӗнрех кун пирки эсир 41 00 00 телефонпа е суту-илӳ уйрӑмӗнче пӗлме пултаратӑр. Смирновсен ҫемйине хваттере шӑпах пая кӗрсе туянма май пурри кӑмӑла кайнӑ. Солнечный микрорайонта ҫурт-йӗр туянма перекет банкӗ тивӗҫтерекен кредитӑн проценчӗ 7,4% танлашать. Ҫавӑнпа та васкӑр ҫӗнӗ ҫулччен хваттер туянма ӗлкӗрӗр. Вара сирӗн пурнӑҫ тата та хӗвеллӗрех пулӗ.